Khangnote paito vo le. Tuni pen AY hun pen Mang English time hi na. Mangpau tawh helh ni na, divide service pen. Mangla tawh Pasian min phatna nei nung ina Mangkam thei lo ta ding ina ana huai pen ina ko Mangkam thei zaw deuh teng in hong sa to nung ei. Happy Sabbath. Ka le lungdam mahmah ei. Mite aw hoih mahmah le lamal hoih mahmah ci leng la khiatna thei kei zel ve hangin ah, aw hoih mahmah tawh Topa min hong phatsak khangno a tanote Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ka le tuni hih bangin ah hun pha hong pia le cidamna hong pia a masa in ah i biak Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah biakpiakna mate hong kihel a tano mimal kim ciat zong tuni in ah hih biakinn ah na paina in na lunggulh in na kitangsapnate uh zong Topa in thupha hong piasuk ta hen. Tuni pen ka lungsim kitok nawi peuhmah ei ve. Ka thu gen ding, thu ka gen ding ciangin ah ka gen theih zel mah bangin ah, ze-etna ci ni, a tuamtuam om thei zel. Sa na kisem hi mawk ahih manin ah thugen siam mahmahte in zong bang na ci uh hiam cih leh, kal khat hun ka ngah kei leh pen thugen hong kisawl hangin ah ka mang kei ci-in ah thugen siam minthang mahmah pawlkhat in ah zong gen thei hi. Kal khat sitset hun kingah in ah ahi hang nasem kawm i hih manin ah tutung bang pen lamdang mahmah ka sai uh ah, sai panin ah online pan a hih dan khawng en kawikawi nuam in ah ka sai uh ah, tawlkhat wifi om lo, ken la line nei lo. Mate, hih dan in ah ci ni, sermon khawng hun khawng ka ngah ciangin ah hih dan ah ze-etna tuamtuam om thei. Ni vei tuak ta kai ve hih dan. Online panin ah inn pan zong la en, tua ciangin ah sai pan zong hun awn tungin ah en ni ci-in ah ngaihsun in ah, ka hih ciangin ah wifi khawng om lo zel thei in ah, tua dan in ah Pasian thuman thutak i pulak ding tak ciangin ah dawimang pan ah lam tuamtuam pan hong khaktan nuam hi cih pen ka lungsim sungah phawk kha kai ve. Khai le tu zingsang a i kipatna la nop i sa hia guai? Nuam liapliap mate. Kei zong thei vet lo kai ve kipatna la pen. Hanciam taka hong saksak pamung pen nakpi takin lungdam kai ve. Bang hiam cih leh ka la teel pen Tedim labu hi in ah, tu a kang nupite hawm ahi lo pen maw. Tua sung pan hi in ah Sia Mung kiangah ZBC ci suk ziau in, 208 ci at suk ziau in ah, a den tak ciang kisak ciang a pen a thulu zong ka la teel pen mangngilh thei lo pak kai cia gen thei pak lo. Pamung in ah zong za vat kai ve. Ken la hih la sa thei ngei, sa ngei kei ngei ci vat ai ve Pamung zong. Ahi hangin a tawp dong mah deih tak nong sakpih nakpi takin lungdam ing. Mate, a teel pan zong thei lo hi mawk ai ve. Hih pen kei mawhna hi kei. Labu pen kibawl toto, kibawl toto in ah, a nambat, a la pen ZBC sung pan hi in ah, ahi hang a nambat na laih sese uh ai ve, tua ai ve. A nawngkai maw. A tawpna kong teel pen Pamung gen khol ding kai ve, tawpna la ding. A kituah lo ding lau zel kai ve. Tawpna la pen kongpi kihonsa in om hi ci-in ah, den ka et le bel kituakte hi cing nih thum nga mate. Pamung in nong na ciaptehsak o, den a dan luapluap pen nuam balbal het kei in mate. La lot ngah lo i sak ciang pen i theih ding ven mate. Khatvei le la a malval euau. Khatvei le la cing lo leuleu. La lot ngah sak pen tha kingah het lo mawk. La lot ngah lo sak pen tha kingah het lo mawk hi mate. Tua zingsang a pen den in ah chairman pan hong gum bilbel in lungdam mahmah ing mate. Kei teel hi in ah ken sa thei lo mawk kai ciang a kisuang mahmah hi. Khai le, lungdam ei, tuni in ah, tuni a i lungngaih ding in ah kong teel thulu pen Pasian hotkhiatna. Pasian hotkhiatna hong ci gemgam hi. Mate, hotkhiatna thu tawh kisai in ah kikumsuk nuam hi hang. Tu zingsang in zong tampi tak lesson hun ah za khin hi hang. Pawlkhat bang a cimtak pikpek khin om ding lai ve mate. Hunpi a pai nawn kei zong phamawh keng a ci zong om phial ding hi hang. Ahi mah ta se le i hun pai ngeina ahih manin ah, zingsang in ah i building tek in zong lesson sungah mate, hotkhiatna thu tawh zong a kisai tampi tak kihel hi. Tua ahih manin ah zingsang in ah nai lang sung minute 45 sung bang in ah za khin i hih manin ah sun hun pia pen hong sau nawn lo ding hi cih Kawlte pau leng ta ding kawng. Mate zingsang a zong cimtak khin ding i hih manin ah ci-in ah hun pen sau nawn lo ding hi, sun hunpi sau lo ding hi ci pen ta ding kawng za masa sak khol i ngei guai. A lusu khat om nak le bel kei bel khawl pahpah e. Ka thugen tha ngah nawn lo hi ci, kei zong tha ngah nawn lo. Kei mai-ah na sia thu ka gen ciang ka siam khol lo hang a lusu khat om le pen kei zong tha ngah nawn lo khawl ziau. Mate sau lo ding i hih manin ah zong nong na lusuk san kon ci nong thum nuam masa ing ei. Khai le hotkhiatna ci-in ah tua tawh i thulu tawh kizui-in ah paisuk pah zanzan ni. Kam ngah bangci kha zaw zen ang mate. I Lai Siangtho thubulpi uh pen sim nawn lo ding hi hang. Mate den ah chairman pa in ah hong simsak khin hi. Leitung a i et tak ciangin ah pawlpi tampi tak om hi. Mate pawlpi tampi tak om hi ci ni. 300 maw 3000 maw kim bang pen Pasian min mah a lo veve. Mate gupkhiatna koici bangin ngah thei ding. Gentehna in ah Buddha te in ah amau i upna pen hih leitung pen amau zong ngaihsun uh ahi ve. Hih leitung pen gentheihna hamsatna hi ci-in ah sang uh. A sih tak uh ciangin ah bangmah a piang nawn lo ding. Neihban i cih pen bangmah ahi nawn lo, bangmah a piang lo ding. Ui khawng, zawng khawng, bang khawng a pian ding uh lau mahmah in ah ei Khristiante bang sangin ah gamtatna pen a nak khauh pai zaw lo mahmahte na hi uh hi. Amau i upna in ah i cih tak ciangin ah gupna hih sangin ah a nop zawkna mun a lamen uh hi. Hong honkhia thei ding kua om hiam ci-in ah zong uh a Buddha bia uh hi. Buddha in ah honkhia thei lo ahih manin ah amah pen i theihsa ci ding hiam in ah a Pasian uh pen si in ah ei a tawh a kilamdanna pen thokik lo hi. Ka sangkah lai in ah Buddha panin ah a piangthak khat in ah hong gen ngei ahi ve. A Buddha a Pasian uh pen bangci bangin si hiam cih leh voksa ne in ah a sung pai in ah si hi ci ta lailai hi. Hi in ah amau deihtakin ah gupkhiatna hih sangin a nopzawkna tatkhiatna ka ngah theih nadingin ah Pasian zong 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 in ah Buddha bia uh hi. Buddha bia uh hi. Ahi hang hih in ah honkhia thei lo hi. Honkhia thei lo bek tham lo in ah amah le amah zong kihonkhia thei lo hi. Tua ahih manin ah pawlpi nam tampite lak panin ah a lamet uh bang hiam cih leh hotkhiatna hi, gupkhiatna hi, koici leng tatkhiatna ngah ding, koici leng hih sangin ah genthei lo zaw a om ding cih pen a pawlpi khempeuh i lametna hi. Pawlkhat in ah milim mai-ah kun in hih tawh hi leng gupkhiatna ka ngah zo diam? Pawlkhat in ah Sunday tangin ah Topa min phat leng gupkhiatna ka ngah zo diam? Pawlkhat in ah Sabbath tangin ah Topa min phat in hi leng gupkhiatna ka ngah zo diam? Ci-in ah ei i upna tawh kizui in ah hotkhiatna i ngah theih nadingin ah lampi tuamtuam kizong hi. Ahi hangin ah hotkhiatna taktak pen Khristian sung veve ah i zon dan le i ngah sawm dan le i lamet dan pen kibang kim lo hi. Tuni in ah kei i theihna ciangciang ah hih hotkhiatna thu tawh kisai in ah kikumsuk khawm nuam hi hang. Thugen pen siam khol het lo. Tuni in pen ka siam man hi lo zaw in ah mate, siate i hong deihsakna le ken tuni a hih hotkhiatna thu ka genna ding hangin ah Lai Siangtho bangzah ta i en kei a dingin ah a masa in ah phattuamna hi. Hun ka ngah loh tak ciangin ah Lai Siangtho ka et leh hun ka ngah tak ciangin ah Lai Siangtho ka et pen kilamdang pah hi. Tua ahih manin ah a masa in ah mipi a dingin ah phattuamna tampi tak zong kong gen thei kei kha phial ding. Ahi hangin ah tuni in ah kei a dingin ah tampi tak phattuamna om khin hi cih pen phawk ing. Mate, kha le hotkhiatna thu tawh kisai in ah tawmkhat kikumsuk nuam hi hang. Lai Siangtho lui sungah en le hang in ah hotkhiatna ci-in ah Hebrew pau in ah yasha, yesha ci-in ah mal nih in om in ah, hotkhiatna, huh, panpih gumkhia ci-in ah khia hi. Huh cih tak ciangin ah, a hamsatna sungah a om mi khat pen huh in ah va panpih cih nopna hi. Koi ah kimu thei hiam cih leh Late nambat 37, 39na ah pen huh ci-in ah na na gen hi. Tua ciangin ah honkhia cih zong na na gen hi. Hotkhiatna, a hamsatna dinmun panin ah gumkhia in ah tankhia cihna hi. Tua ciangin ah Late nambat 38, tang 22na zong gumkhia, honkhia mah na ci hi. Tankhia mate, hamsatna panin ah honkhia. Gimna a thuakna ding panin ah tankhia ci-in ah, Lai Siangtho siamte in ah na na gen uh hi. Tua ciangin ah hotkhiatna tawh kisai a kilehbulh i et tak ciangin ah mangthang mate, gumkhia, save, honkhia cih ciangin ah mangthang ahih kei leh kisia ci-in ah zong, bata kipian thei maw. Mate a lian 8 a neu 23 panin ah 27na sim le hangin ah Topa Jesu le a nungzuite pen tuipi tungah gunkuang tungah tuangin ah huihpi le guahpi nungin ah tu kawmkal panin ah Topa Jesu pen gunkuang sungah ihmu hithiat in ah om hi. Amah nungzuite pen lau cihtakin lau in ah ling deldel in ah a om laitak un ah kua hong phawk hiam cih leh Topa Jesu hong phawk kha lian in ah Topa Jesu pen gunkuang sungah, hih hamsatna sungah, ze-etna tuamtuam sungah lungnuam hithiat in ihmu a, a muh tak uh ciangin ah Topa phongin, Topa aw, kote hong hon in, kote ka kisia dektak uh hi ci-in ah Topa Jesu na ko uh hi. Cihnopna ah hotkhiatna cih pen mawhna sungah, leitung buaina ah, leitung mawhna in nencip mite pen a gumkhia cihna hi. Tu dingin ah Topa Jesu hong paina ahi hi. Leitungah pasian tuamtuam den a gensa mah bangin ah Hindute pasian, Buddhate pasian a tuamtuam i et tak ciangin ah, pasian tuamtuam nei uh a, tute pasian pen thokik a a mite honkhia hi cih khat zong kiza nai lo hi. Sawltak den a i kam ngah, i thubulphuh sungah Sawltak lian 4 neu 12 sungah bang ci hiam cih leh, note in ah hotkhiatna na ngah theih nading un ah lampi dang om lo a, min dang om lo a, hotkhiatna hong pia thei pen Topa Jesu bek hi ci-in ah, Sawltak Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Hotkhiatna i ngah theih nading un ah, min dang om lo a, Topa Jesu mah i belh ding thupi hi. Lauhuaina nungzuite in a tuah tak uh ciangin a honkhia thei ding, khat veivei hong honkhia thei ding dinmun i gei-ah om hi napi in ah kiphawk kha lo thei hi. Nungzuite in amau i tha le ngal tawh zong sauveipi tak, gunkuang a nunglam hot zel, a mailam hot zel cih bangin ah zong hih thei ding uh, amau hanciamna tawh. Topa Jesu a om lam zong phawk kha lo thei mai ding uh hi. A phawk tak ciangin ah Topa Jesu kiang ko in ah amaute hamsatna panin honkhia hi. Gupkhiatna, hotkhiatna cih pen nam tampi tak om a, hotkhiatna sung, hamsatna sung panin ah honkhia cihna zong hi. Tuni in ah mihingte mawh nei i hih lian laitakin maw, Pasian in ah hong honkhia hi. Mawhna i bawl tak ciangin ah hih pen hotkhiatna kisam hi. Hotkhiatna kisam mi khat, mawhnei khat a kihotkhiat theih nadingin ah mawhnei lo mi kisam hi. Gentehna in ah thongkia mi khat pen a thongkiatpihte kiangah deih phatakin ah huhna a nget zenzen hangin ah a thongkiatpihte in ah huh honkhia thei lo hi. Amah a suahtak theih nadingin ah huhna a nget theihna pen a pualama suakta a om a thongkia lo mite tungah huhna ngen thei bek hi. Tute huhna panpihna tawh thongkia mipa pen suakta thei bek hi. Tua ahih manin tuni-in mawhna tawh a sicip ding mite a kihotkhiat theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh mawh nei lo mi khat kisam mawk i hih manin ah Topa Jesu in ah hih mawhna panin ah hong honkhia ding, amah lo min dang kuamah om lo hi cih pen i theihsa banah kiphawksak kik hi hang. Luka a lian 2, a lian 15, a neu 3 panin a 7na en leng tumang thu tawh gentehna hi. Tumang gentehna hi in ah, tuu 100 a neipa in ah khat mang le a 99 teng nusia in ah a mang pen zong hi. Tuni in ah nang le kei mawhna sungah a mangthang ding kim lai pen vantungah mawhna a nei kilkel lo vantung mite nusia in ah nang le kei mawhna hangin ah Topa Jesu hong kumsuk na hi hi. Nang le kei i kikhel tak ciangin ah vantungah lungdamna pen nakpi takin lian hi. Topa Jesu hong sihna pen mi khat bek in ah gupkhiatna a ngah mah le zong amah a si ding a hong kipiakhia sinsen na hi hi. Khat bek a kikhel phial ahi zongin ah hih a honkhia ding lampi hotkhiatna i ngah theih nadingin lampi khat bek ama tu in ah Jesu hi. Mate, lampi khat bek om hi. Lam dangdang mite in a zon hangin ah lampi khat bek ama tu pen Topa Jesu hi cih pen i phawk kik dingin ah kihanthawn hang. Gupkhiatna i ngah theih nadingin Topa Jesu in ah hih hotkhiatna thu tawh kisai pen Topa, bangci gen ding a, gupkhiatna pen Topa Jesu in ah Johan a lian 3 a neu 16na ah Pasian pen leitung mite hong it manin ah leitung mite kisia lo in ah nuntak tawntungna a ngah theih nadingin ah amah a tapa neihsun hong pia hi ci-in ah Johan 3:16na kimu thei hi. Hotkhiatna cih pen mi khempeuh a dia hong kipia hi a, Topa Jesu hong tatkhiatna pen mi khempeuh a ding hi. Leitungah Pasian a bia a bia lo Buddha, Muslim a tuamtuam mi khempeuh in ah amah a theih loh zenzen hangin ah Topa Jesu i sisan hong luanna, a nuntakna hong piakna pen mi khempeuh a ding hi. Ahi hangin ah hih hotkhiatna pen um a, a sang mite a ding bek hi. Hotkhiatna pen i vek a hong kipia a, ahi hang um a, a sang mite in ah hih hotkhiatna pen ngah bek ding hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Timote a lian masa a lian 1, a lian 2 a neu 4na sungah hotkhiatna pen mi khempeuh a ding hi ci-in ah na gen hi. Tua ciangin ah Titu a lian 2 a neu 11na zong tua bangmah in ah, Peter nihna a lian 3 a neu 9na zong tua bangmah in ah, hih hotkhiatna pen mi khempeuh um ta le um ta kei leh Pasian hong sihna pen, hih hotkhiatna pen mi khempeuh a ding hi a. Ahi hangin ah Peter masa a lian 1 a neu 5na sungah a um mite bekin ah hih hotkhiatna ngah ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah teltakin kimu thei hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong piasuk ta hen. Tua ahih manin ah upna tawh i lak ding hi. Tu laitakin ah nungkal, tu kha bei ma, nungkal, nung kha suak ve maw, tu kim in ah online panin ah Pasian thu ngai zel, ngai zel kai ve kei zong. A tamzaw pen ka ngaih pen mi pawl dangte ah ngai kai ve. Bang hang hiam cih leh gupkhiatna thu pen bangci bangin ah amau gen hiam? Mate, gupkhiatna thu tawh kisai mi tampi in, denai cih takin ah lei theih lo hi. Hotkhiatna pen mi kim a ding hi ci-in ah gen hi, mi kim a ding hi mah hi. Mi kim ahi hang Topa Jesu in ama kammal sungah bang ci? Ka sap mi a tam hangin ka teel mi a tawm ding hi ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Mi tampi takin ah hotkhiatna, gupkhiatna i san khit tak ciangin ah hih pen ei a dingin ah bangbang ahi zongin ah kitan thei nawn lo hi ci-in ah tampi takin gen uh hi. Ei upna tawh a kituak kei a ahi zongin, no i sandan tawh a kituak kei ahih leh zong, kei i muhna bang hiam cih leh gupkhiatna pen kitan thei hi ci-in ah kei i sanna hi. Ezekiel a lian 33 a neu 18 le 19 en leng bang ci. Mi khat pen a gamtatna pha pen nusia in ah gamtat siat hong kipan leh tua mipa pen ama i gamtat siatna hangin ah si ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen hi Ezekiel in. Ahi hangin ah gamtat sia mahmah mi khat pen maw, ama i gamtat siatna nusia in ah gamtat pha hong gamta ahih leh amah pen tu tawh kizui in nuntak tawntungna ngah ding hi ci-in ah Ezekiel in na gen hi. Tua ahih manin ah a beisa a i gamtat hoihnate suang a, mate, Israel mite in Abraham suan ci-in a kisak theihpihpih uh ahi. Abraham suan ci-in a kisak theihpihna uh pen Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, hih suangte khempeuh zong Abraham suan ka suaksak thei hi ci hi. Mate, a beisa a i mawhna, i khialhna, a beisa a i gamtat hoihnate pen i suansuan leh hihte in ah honkhia zo lo ding hi. Mate, misuam mi nihte i nuntakna panin zong mu thei pah hi a. Misuam mi nihte in ah khatpa pen a nih un ah a siatna uh kibang hi. A mawhna uh a kibang ci ni, mi that. Ahi hangin ah a gei-a pan a ziat lama pa, a tak lama pa in ah ei pen i mawhna hangin ah a si hi hang. Singkhuam tungah a kikhai hi hang. Ahi hang hih pa ahih leh, Topa Jesu ahih leh, ama mawhna them zong om kilkel lo in ah a si hi. Singkhuam tungah a kikhai hi ci-in ah gen in ah, a gen khit tak ciangin ah, vantung gam na tun ciangin, mate, kei hong mangngilh ken, a cih tak ciang, hih kammal khat bek tawh Topa Jesu in ah, nang tawh ni tawm ni ciang, mate, Paradise ah i omkhawm ding hi ci-in ah kamvaikhak pia hi. Hih pa pen Lai Siangtho a zia in en leng gupna a ngah ding pa hi. A beisa hun ah a siatna teng Topa Jesu in etsak nawn lo a, tu laitak ah a kikhai laitak uh ah hun a zong a om nawn lo dinmun panin ah Topa Jesu in amah pen gupna a ngah theih nading lampi na honsak hi. Pasian in ah i gamtatna siate pen i kikhel leh tute hong etsak lo a, i gamtat hoihna pen suang in ah a den ciangin ah gamtat sia tawh i gamtat ahih leh, hihte pen in ah eite i gamtatna pha in ah hong honkhia zo lo ding hi cih pen i phawk ding ka deih hi. Bek tham loin Mate Lai Siangtho sungah bang ci, Topa, Topa hong ci khempeuh pen vantung gam ki-ukna sungah lut thei lo ding hi. Ka Pa deihna bangin ah a nungta mite bek in ah vantung ki-ukna lut thei ding hi ci-in ah Mate Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pa deihna bangah a nungta, Topa, Topa ci-a a min a lo khempeuh pen vantung ki-ukna lut thei lo ding hi. Topa i deihna bang hiam, Pasian deihna bang hiam, Lai Siangtho i deihna bang hiam ci-a kantel a a nuntakpihte bek vantung ki-ukna lut thei ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah mi tampi tak i online sungah thugennate ka et tak ciangin ah gupna pen hih danin a kigen hi. Kitan thei lo hi. Mate, Pasian pen a kikhel ngei lo Pasian hi. Hong piaksa gupna pen Pasian la kik lo ding hi. Pasian pen nang i updan, nang i muanzia tawh Pasian pen a lungsim kikhel thei hi. Hezekiah kumpipa i nuntakna en ni. Pasian in si ding hi teh ci-in ah a kamciam sinsen pen, a kamciam khit zawh a nai zong sawt nai lo in ah Pasian a lungsim khel hi. Na san leh uh gupna ngah ding ci-in ah, na san kei leh gupna ngah lo ding ci hi ziau hi. Pasian in ah Hezekiah nuntakna pen, amah pen Pasian muhna, Pasian nasepna zong mapang, amah le amah zong hi a kisa lel dinmun khat hi. Ahi hangin ah amah pen natna tawh a si ding hi ta. Ahi hang hih thu Isaiah kamsang pan a gen tak ciangin ah Pasian kiangah thum in ah Pasian i lungsim khel zo hi. Si ding a kamciamsa pen kum 15 pen khang khan hi. Mate, tua ahih manin ah Pasian pen hong piak gupna pen nang na san leh nang a hi a, na san kei leh pen ngah ding hi lo hi. Mate, ngah tuan lo ding cih pen Lai Siangtho sungah teltakin ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah gupna i ngah khit tak ciangin ah bang i sep ding kisam hiam ci-in ah Paul in ah nam guk bang hong gensuk hi. A khatna bang hiam cih leh Paul in ah hotkhiatna i ngah theih nadingin ah i sep ding nam guk om a ci. Lungdamna thu i zak kul hi ci. Pasian hong hotkhiatna pen za in tel a i nuntakpih kul ngiat hi ci-in ah Roma a lian 10 a neu 1 panin ah, 11 panin 17 sungah kimu thei hi. A gen om kei leh kuan za ding, a za om kei leh kuan um thei ding. Mate, lungdamna thu i zak ciangin ah ki-um thei pan a, hih hangin ah hotkhiatna kingah thei pan hi ci pen Paul in ah na na gen hi. Tua ciangin ah Jesu sungah upna le cihtakna tawh i nuntak kul hi ci. Leitungah gupna thu tawh kisai pen hih bangin ah a kitoknawi tawh a kibatna pen bang hiam cih leh a siangtakin gen le hangin ah Paul i laikhakte hangin ah leitungah gupna thu tawh kisai pen mi tampi tak kitelkhial, kisangkhial ahih manin ah hih lai-ah Paul in ah Roma lian 1 a neu 16 panin ah 17, Roma lian 8 a neu 34na sungah Jesu sungah mate upna le cihtakna tawh i nuntak kul hi ci. Citak i cihtak ciangin ah gupna i san khit tak ciangin ah ut banga gamtat phangphang theih hi nawn lo cihna hi Paul in. Gupna hotkhiatna i san khit tak ciangin ah i ut bang ne, i ut bang dawn, i ut banga gamta cih pen hi thei nawn lo hi a cihnopna na hi hi. Citak ding, Topa Jesu sungah citak dingin ah amah i sawlna bangah nungta ding. Hih gupkhiatna pen i sepna tawh a kingah thei lo dinmun ahi hangin ah i ngah khit tak ciangin ah i sepna in pen hong lah mahmah na kul hi. Hih in pen Pasian um taktak ei, sang taktak ei ci a kitheih nadingin ah na gamtatna in kisam hi. Mite lakah khuavak i hih theih nadingin ah i gamtatna in kisam hi. Hotkhiatna lungdamna thu pulak khat pen zukham buaibuaisa khawngin ah lungdamna thu hong gen leh kisang zo lo ding hi. Hotkhiatna hih pa pen a gamtat leh a kampau kituak mah ei, uptak mah ei, a thugente santak mah ei ci-a hong hih theih nadingin ah hotkhiatna i ngah khit tak ciangin ah i gamtatna citaktak a i omna pen i kilatsak phat diak ding thupi hi. Tu zingsang i kikum mah bang mite lesson sungah hotkhiatna ngah khin, kituiphum khin, i kituiphum khit tak ciangin ah tuteng tawh a maimang ziau hi lo a, Mate 28na, 19, 20 sungah mate, amaute in ah thukham hoihtakah a zuih theih nadingin ah na hilh un ci pan lai hi. Gup ngah khin i hih manin ah i gamtatna zong a hoih zek hong kul hi. Tua ciangin ah upna pulak khia ding ci. Jesu i upna zong pulak khia ngiat ding. Roma lian 10 a neu 8 panin a 10na kimu thei hi. Mate, i upnate, gentehna in ah, thuman thutak thei gigu napi in ah, ahi hangin ah gen khia ngam lo, pulak khia ngam lo. Hem gengen. Mate, gupkhiatna pen hih dan hi ve aw guai, cih tel gige napi in ahi hangin ah mite in a zak dah ding lau in ah, Sia Do Khup gen dan leh i thugen khawng hoi dengdang sa a paisak cih khawng mate. I upna pen deihta tangtaka pulak khia ngam ding ci ngiat ahi ve. Tua ciangin ah i mawhna zong kisik ding. Gupna i san khit tak ciangin ah i gamtat dan zia dite om suksuk ahih man, i mawhna i kisik kei leh mawhna a bawl nuam vantung mite pen Pasian in deih lo ahih man ah leitung hong khiasuk hi. A siangthona munah a nin pen om thei lo ahih man, a tawntung in ah i mawhna i kisik den ding pen kisam hi. Gupna ngah khin in mawh nawn kilkel lo ding cihna hi lo hi. Mihing i hih manin ah kimawh thei hi. Kikhial thei hi. Mate, ahih manin ah mawhna i bawlkhak leh a hun lap ci ni, kikhel kisik ngiat ding ci-in ah, Roma lian 2 a neu 4 panin ah 5na sungah kimu thei hi. Hotkhiatna i ngah khit tak ciangin ah i mawhna zong kibawl kha thei vat zel, i theih loh mawhna zong om, i theih gige i bawlkhak mawhna zong om. Hihte pen tangtakah Topa Jesu kiangah thum ngiat ding hi hang ci Paul in. Tua ciangah kitui phum ding ci. A hun a lem leh suak ve maw. Dena i gensa mah bang singkhuam tungah Topa Jesu tawh kikhai khawmte bang tuiphum vat ding ci mawk leh a hun lem nawn lo. Tuate pawl khen hi thei lo. Ahi hang a hun a lem ahih leh Jesu pen gumpa tanpa in sang, Jesu pen kei honpa tanpa hi ci-a i san ngiat leh pen tui kiphum hamtang ding hi tuak ahi ve. Mate, tui kiphum ding. Rom a lian 6 a neu 3 pan 4, a lian 8 a neu 1, hihte sungah i upna pen i kilatsakna hi. A beisa huna Jesu honpa tanpa i san ma-a i gamtatna, mate, i gamtat khialhna teng khempeuh tui sungah phum ding inah nuntakna thak tawh khangtho kik cih limcinna inah, mate, Jesu sihna pana thokik cih limcinna zong hi a, mawhna teng pen tui sungah phum a, a siangtho nuntakna tawh thokik cih zong limlakna hi a, gupna i san khit i kitel tak ciangah tui zong kiphum ngiat ding ci hi. Tua ciangah ama lampi tawn ding, ama i sepdan nungzui to ding. Pasian in pen lampi thak, gupna tawh kisai lampi thak hong na koihsak lo hi. Jeremiah a lian 6 a neu 16 ah, note inah tanglai-a lamluite zong un ci. Tuate zong unla tawn un. Mate, lamluite hotkhiat nading pen Pasian in lam thak hong honsak lo a, lamluite mah ama i hong totsak, ama i hong sialsak lamte mah ama nung mah i zuih toh ding na hi hi. Mi pawlkhat tenah hih lamluite pen tawn kei ning e cinah, 17na sungah mate, cinah amaute inah lamluite pen a lui hi cinah ngaihsun kha uh hi. Pasian inah ama i hong hotkhiatna pen Kalvari pana hong kipan tawm phingphing hi lo a, Kalvari ma-a ama i zia le tong i nuntakpih theih dan zia dih pen, hotkhiatna lampi i ngah theih dan zia dihte pen hong na lak toto na hi. Hotkhiatna i cih pen i tel sinsen theih nadinah Pasian inah Egypt gam paninah Israel mite Canaan gam sungah a zotna tawh hotkhiatna thu tawh kisai pen nakpi takin kithel thei pah pen hi. I etteh dih zonga Pasian inah a kammal sungah a na hel ngiat na hi hi. Israel mite Egypt gam paninah Canaan gam lam zuan dingin a pai laitakin a vekpi un pai a, lamkalah a vekpi mah un ah Pasian biakpiakna lamkalah nei toto, nei toto in ah, ahi hangin ah Egypt gam pana a paikhia khempeuh pen Canaan gam tung het lo uh hi. Pasian in Egypt-te khutnuai panin ah a vekpi in Israel mite a hotkhiat hi a, ahi hangin ah Canaan gam, Pasian i kamciamna gam pen a vekpi un tung kim lo hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Kimangthang thei hi. Pasian hotkhiatna pen kitan thei hi. Pasian in i vekpi in hong gumkhia hi. Ahi hangin ah ama tungah citaka amah a zui tintente pen Canaan gam lam, Canaan gam tung bek hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah hotkhiatna pen i tel sitset, kei zong tel sitset ing a ci hi lo mate, kei i zon dan le kei i san dan, Lai Siangtho tawh kituak ka sak dan a hong gen hi. Hotkhiatna pen kitan thei a, suak taktak a om phangphang ding hi lo hi cih pen tuni in ah kiphawksak kik nuam hi hang. Tuni in ah i genkhiatna Topa kammal tungtawn in ah, hotkhiatna ngah a, Topa sungah citak a, ni tawp ni dongin citak takin Topa a zui zo kim ciat dingin ah Topa mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Kicing takin ah ei a dingin ah kha nong vakna hong nei Sia Pau Khan Kim, Sia Kim San tungah biak Pasian ama kitangsap leitung thupha, vantung thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Thuzaksakna tawm nei ning inah, home cell teng op hi phot inah tu kal maw. Tua khit cianah neihsa lam, sumpi lam zaksakna khat thak. Tua khit cianah thuzaksakna hong nei to vat lai ni inah, hiah biakinn hong puahsak siamahte le pak hong suansak siamahte, hih ban etlawm takinah hong kikhawm mimal kim i biak Pasian mai nipi ah a Sabbath siminah amah a biakhawm thei den a tanote hong hisak den henla, bus tawh kipi kikhaknate penah Tamai tawh, Kepong tawh, Sri Kuching tawh bus inah a kinai thei pente inah i zuat ciat ding. Sabbath nipi ni pen hun kipat pen 11 zingsang kipan den hi. Tuinan tua khit cianah theih dingah nauap nuam cihte, gam thumna pai nuam cihte ahi zonginah siate, pastorte tawh kithuzak ding. Cina zato lum thongkia i om le siate tungah zasak inah Bible study la nuamte zong kithuza ding, zum vai zato vai kisam bangte siate upate tawh za inah ahi thei banginah kipanpih ding cihte zong i phawk det ding. Tua teng hi cinah tunah i tawpna la ding pen, mai hun sehna gen mangngilh leuleu inah, maikal ni 8, kha 9 kha, 2018, hun uk hong sepsak inah Pa Pau Lian Mang, hun uk hong sepsak ding Pa Pau Lian Mang, hunpipa Pa Tuan Khan Mung, hunpipa Pa Tuan Khan Mung, khukdin thungetna makaihsak dinah Elder Kham Hau Khup, Elder Kham Hau Khup, khukdin thunget hong makaihsak ding. Sumpi hanthawn hong makaihsak inah Pa Pau Lian Piang, sumpi hanthawn Pa Pau Lian Piang. Lapawl pen nupite maw, lapawl nupite, nupite, kei hunah seh thei zel ing ei. Tua ciang la makaipa Do Lun Mung cih dan teng hinah, kimtak sehna ciat inah, kimtak inah hunte Pasian biakpiakna nuamtak a zang thei zel a tanote hih theihna dinah ki-ap tek ni. Tuna tawpna la 235 ZBC hinah hun tawpna thunget thupha piakna Sia Pau Khan Kim tawh hun a mansak hi ni. Kongpi kihong sa in ama, a si tupa mi phan din lam mi sa khawm ni. Kongpi kihong sa in om a, a sung panin a vangpi sinlate pan hong tangkhia a, Topa in na hong lak hi. Lungdam ung Topa, ka kipatna kong thumnate uh nong za a, tu-in ah hunte bangmah nawngkai nam het lo zawzawnate nong piak manin na tungah lungdam kong ko hi. Hih hun sungah Topa kicing het lopi mah keimah na tapa i na kammal ka pulak khiatte Topa nangman thupha hong piaksak in. Nangma deihna tawh kituak lo kammal a om khak le zong Topa nangmah in mawhmaina hong pia inla, a hoih sunsunte Topa ko mimal kim ciatin nangma sungah lungnopna khamuanna le Topa nangma hotkhiatna sungah Topa khamuanna ka ngahnate hong hisak in. Hih hunte siangtho taka nong zawhpih mah bangin ka neih lai uh khangno hun zongah Topa nangma Kha Siangtho in nong tonpih a nong gualzawhpih ding, nong zawhpihna sate lungdam ko kawmin ka neih lai hunte uh nangma khut siangtho sungah kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam tuk ing.